Знауыры районы Бехъмары хъӕуы цӕрӕг Козаты Зауыры чи нӕ зоны сӕ комбӕсты, ӕвӕццӕгӕн, стӕм адӕймаг разындзӕнис ахӕмтӕ. Уымӕн ӕмӕ Зауыр ветеринарон дохтыр у ӕмӕ хъӕубӕстӕй искӕй фос куы фӕрынчын вӕййы, уӕд ӕм ӕрбацӕуынц йӕ кусӕн бынатмӕ ӕмӕ сын бацамоны, куыд сӕ сдзӕбӕх кӕнын хъӕуы, ратты сын хостӕ дӕр. Фӕлӕ йыл кӕд азтӕ сӕ уӕз ӕруагътой, уӕддӕр уый нӕ фӕзивӕг кӕны, ацӕуы сӕм бынаты дӕр, фены сӕ, ӕмӕ сын уым хуыздӕр рафӕлгъауы сӕ низы хатт дӕр. Сарӕзтам сибирский язва. Йе мкар пастереллез. Козаты Зауырыл кӕд азтӕ сӕ уӕз ӕруагътой, сыххӕстыл 85 азы, уӕддӕр йӕ куысты хӕстыл хорз ӕххӕссы. Бафӕрс ӕй, ӕмӕ дын уайтагъд зӕгъдзӕн, хӕдзӕрттӕй чи цал стуры дары, чи сӕ цӕмӕй фӕрынчын ис. Хъӕуы мидӕг адӕм уый тыххӕй цӕрынц, цӕмӕй цыппурсо. Мӕ херын куы фӕзивӕг кӕна кӕнӕ уазалсастӕй куы кӕса уыцы стурмӕ рынчынмӕ, уӕд ма уымӕй сӕ дохтыр и. Фӕлӕ мах никуы хъуыды кӕнӕм, кӕнӕм сабатбон исты баулӕфыди, кӕнӕ хуыцаубон бон, ӕмӕ нӕ загъта, кӕнӕ праздник у, мӕнӕ загъта, уый никуы уыди. Мах нӕхӕдӕг нӕхицӕй дӕр нын домы афтӕ. Ма кӕсут ӕмӕ ма хъуыды кӕнут, ууыл абон сабат у. Нӕ, ӕрбацыди дӕм хъомасӕй, стӕй иннӕ хатт баулӕф. Нӕ прививкӕтӕ афтӕ вӕййын байдауынц мӕнӕ Хочъийӕ. Ӕмӕ нын ӕрдомын байдау дыккаг вакцинӕ сабат кӕнӕ хуыцаубонмӕ. Ууыл никуы хъуыды кодта йӕхӕдӕг, йӕ машинӕ скусын кӕны, мӕнӕ мыр бацӕуы, мӕнӕ акӕнын байдауы бынатмӕ. Стӕй нын зӕгъын байдау, куы фӕуат, уӕ прививкӕтӕ уӕдмӕ фӕдзурут, йӕхӕдӕг дӕр кӕнын байдау аразгӕ. Нӕ зӕгъдзынӕ, мӕнӕ 85 лет сӕумӕ зивӕг кӕны. Зауыр йӕхӕдӕг дӕр хъӕууон лӕг у ӕмӕ хорз ӕмбары, хъуг хӕдзардарӕг кӕй у, фосы продукттӕй кӕй цӕрынц тынг бирӕ бинонтӕ. Фӕрсырдыгӕй сӕм ӕндӕр ӕххуыс кӕй нӕ цӕуы, йе уымӕ гӕсгӕ тынг фӕархайы цӕрджыты фосы фервӕзын кӕныныл. Афтӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыд дӕсны специалистыл дӕр. Адӕмы стурвосы ӕнӕниздзинадыл зӕрдийӕ кӕй архайы, йӕ куысты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн кӕй ссис, уымӕн та ӕвдисӕн сты йӕ бирӕ грамотӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕ дӕр. Косӕм нӕ сужинтӕ розынмӕ. Вот бирӕтӕ нӕ фӕрозын байдайынц сужинтӕ. Ма тынг снервничать кӕны, тынг тыхсын байдайы, сӕмӕн нӕ розынч сужинтӕ. Ну, не ӕмбарынч, ас адӕм. Сужинтӕ розын кӕй хъӕуы, уый. Цӕмӕй сӕ фос ма амӕлой, ӕмбарын сын сӕ кӕнӕм. Зауыр дӕр ӕмбарын кӕны, мах нӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ розын ахӕмтӕ мӕ кӕстӕ нӕ уарзынц сужинтӕ розын. Уӕд тынг фӕмаст кӕнын байдайы, тынг нервничать кӕнын байдайы, тынг маст кӕнын байдайы. Ӕхсӕв дӕр сыстын байдайы, мӕн солхотты сыстын кодта, бацыдис-иу мӕм, чуммӕ мӕ фӕкӕс, чуммӕ мӕ фӕкӕс, фараст сахаты уа, 10 сахаты акодта имӕ. Мыггаджы фарн, хъӕубӕсты кад ӕмӕ намыс йӕ миддунейы ӕрдзон хуызы кӕмӕн ӕрцардысты, уыдонӕй иу у Козаты Зауыр. Царды къӕпхӕнтыл ын ӕнцон цӕуӕн нӕ уыд. Фӕлӕ цыфӕнды зын уавӕрты дӕр цардимӕ ӕмдзу кӕны ӕмӕ адӕймаджы ном дӕлӕмӕ никуы руагъта. Ӕмӕ йын абон дӕр уымӕн кад кӕнынц, чи йӕ зоны, уыдон. Зовра зӕгъӕн нӕ хъӕуы, уырдӕм мошу, хӕбиссороз, уымӕн мошу дӕр йӕхӕг дзуры упидӕн бирӕйы. Чидӕриддӕг, ӕз мӕхӕдӕг лично нӕ сахуыр дӕн, практически нӕ иу Зоврӕй райстон. Куыст мӕ рӕстӕгыл фӕростохотел. Куыст мӕ къум йӕ рӕстӕгыл бошауай, йӕ перерыв дӕр йӕ рӕстӕгыл. Зауыр ахӕм диссаджы адӕймаг уыди, куыд хистӕр, хорз къухдариуӕггӕнӕг. Йӕхицӕй куыд домдта, махӕй дӕр афтӕ. Мӕнӕ прививкӕты рӕстӕджы абах сӕ зӕрдӕгыл ма у ыскъӕты. Уый гӕнӕн куыд и? Уымӕн ӕмӕ адӕм сӕ фос хъуамӕ раджы ауазой ӕмӕ раджы хъуамӕ саразӕм мах нӕ судзинтӕ, нӕ прививкӕтӕ ӕрбакӕнынӕ мӕнӕ стӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕрбакӕны. Тынг райгонд стӕм лӕгӕн хуыздӕр зӕгъӕн нӕй. Никуы нӕ бафхӕрдта, никуы дӕр нӕм хъӕрӕй сдзырдта. Афтӕ спокойный лӕг у. Хӕсы возрасты хофтӕ чи кусы, уый диссаг у. Нӕ зивӕгӕй. Зауыр райгуырд ӕмӕ схъомыл Знауыры районы Бехъмары хъӕуы. Хъӕууон лӕппу, дам, тагъд лӕг кӕны. Ӕмӕ йыл авдазы куы цыд, уӕд йӕ фыдыфыд Иликъоимӕ колхозы кодта алыгъуызон куыстытӕ. Рывта нартхоры хуымтӕ, уыгъта мӕнӕуы фсиртӕ. Райсомӕй раджы та, цалынмӕ галтӕ хуым кӕнынмӕ нӕ аскъӕрдтаиккой, уӕдмӕ-иу сӕ уый хъуамӕ фӕхызтаид ӕмӕ-иу сӕ ӕрыскъӕрдтаид хизӕнуатӕй. Байрӕджы гӕнӕн ын нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ колхоз канд кусӕгдыхӕй нӕ фӕцух хӕсты рӕстӕджы, фӕлӕ бӕрцыл уыдысты кусӕг галтӕ дӕр. Фос нын бирӕ уыди хӕдзары. Мӕ рӕуӕдтӕ схызтон, рӕуӕдтӕ аскъӕрдтой мӕ фермӕйы рӕуӕдтӕ дӕр иу баиу кодтой, нӕ мӕ иу цасдӕр аскъӕрдтам хизынмӕ. Мӕ мӕ фыдыфыд фӕкасти, мӕ иу цӕрыскъӕрдтам мӕ сау афтӕ бауарзтон мӕ. Афтӕ-иу сихормӕ йӕхи раппар-баппар кодта куыстытыл. Стӕй-иу сихорӕй та бӕгъӕмвад къахӕй араст сӕхи хъӕуы цыппаразон скъолауы дурдӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕджы хормӕгтӕ дӕр ӕййӕфтаиккат. Мӕ фыдыфыд мӕ мадыккаг мад иу цъад-иу скодтой, афтӕ иу цъади мӕ сыппар уыдыстӕм. Ме афтӕ адих кодтой сыппар хицӕны. Ай дӕ хӕдзар мыггаг, афтӕ шинӕй раскъӕф-баскъӕф кодтам цъади. Мӕ кӕрзын уынгӕг фӕкодтам, нӕ уӕдта кодтам, адӕм сӕгътой, айталабед, афтӕ хордтой. Сыгъд уыдис, фӕлӕ йед нӕ уыди, кӕрзын нӕ уыди. Цъади, цъадийаг кӕрзын иу кӕд фынг иуӕй тамхот федтой йеддӕмӕ, цъади йеддӕмӕ ис. Дӕс азы йыл куы сыххӕст, уӕд та хаста колхозы родтӕ. Уӕд дуг тынг уӕззау уыд. Ӕййӕфтой адӕм хорхъуаг, къӕбӕрцух уыдысты. Куыд акӕнынц? Хӕфсытӕ уасыд, Зауырӕн дӕр йӕ къах аскъуыдтӕй. Кӕддӕрты-иу ын йӕ фыды фыд къогъодзитӕ барӕхсыдта, ӕмӕ-иу уӕд йӕ цинӕн кӕрон дӕр нал уыд. Къӕвда рӕстӕджы-иу сӕ йӕ цӕст скӕнын нӕ уарзта, ӕмӕ-иу сӕ раласта. Афтӕмӕй-иу сӕ йӕ дӕлармы бакодта, ӕмӕ-иу бӕгъӕмвадӕй балӕууыд скъолайы кӕрты. Зауыр раджы бамбӕрста, адӕймаджы амонд фӕллойы кӕй ис. Куыстуарзаг лӕппу йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хъорнисавдазон скъолайы. Бакастӕй ӕмӕ ӕрцыдис Цхинвалмӕ. Бацыдис хъӕууон хӕдзарадон техникуммӕ ветеринарон факультетмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Уырдыгӕй йӕ акодтой Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм службӕ кӕнынмӕ. Йӕ службӕйон хӕстӕ та ӕххӕст кодта горӕт Челябинскы. Бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ иста йӕ командиртӕй уӕм дӕр Козайы фырт. Уӕд коммӕгӕс, ӕгъдауджын салдат. Куы ӕрӕздӕхт, уӕд та йӕ ахуыр адарддӕр кодта ӕмӕ йӕ кусынмӕ райстой сӕхи хъӕуы колхозмӕ хынцӕгӕй. Фӕлӕ ууыл не рлӕууыд Зауыр. Йӕхи ӕмбарынхъом куы фӕцис, уӕдӕй фӕстӕмӕ стыр аргъ кодта ахуырдзинадӕн. Хорз ӕмбӕрста, нырыккон дуджы ӕнахуыргонд ӕхсӕнад размӕ кӕй нӕ ралӕудзӕнис. Цардмӕ йӕм бирӕ фӕндӕгтӕ сайдтой, фӕлӕ чысылӕй фӕстӕмӕ фыййау цы родты фӕстӕ цыдис, уыдонӕй-иу исчи куы фӕкъуылых, кӕнӕ та-иу ӕй ӕнкъардӕй куы федта, уӕд-иу ӕй тынг бафӕндыд, истӕмӕй йын иу чысыл ӕддӕр куы баххуыс кӕнид. Йӕ низ ын иу чысыл куы фӕрогдӕр кӕнид. Ӕмӕ сфӕнд кодта ветеринарон дохтыр суӕвын. Ӕмӕ йӕ йӕ ахуыр адарддӕр кӕныны хъуыды уӕгъд нал уагъта ӕмӕ фӕцыд Мӕскуымӕ. Йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Мӕскуыйы ветеринарон академимӕ. Сахуыр дзы кодта цыппар курсы. Стӕй йӕ йӕ фадӕттӕ нал амыдтой. Йӕ бон нал бацис ӕххуырст фатеры ӕххормӕгтӕй цӕрын ӕмӕ йӕ ахуыр раивта Дзӕуджыхъӕумӕ. Райста дохтыр-ветеринарӕн диплом ӕмӕ ӕрӕздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Йӕ дӕсниады фыццаг къахдзӕфтӕ акодта сӕхи хъӕуы. Йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ авналӕнтӕ парахат кӕй уыдысты, уый уайтагъд бафиппайдтой районы разамынад ӕмӕ нысангонд ӕрцыд сӕйраг ветеринарон дохтырӕй. Ядермӕ кусын, мӕ кусын 60 лет, 60 лет ровно. Куыд специалист нӕ, афтӕ йӕ хъуыддаг зоны тынг дзӕбӕх, тынг. Ӕнувыд у ӕрмӕст фосыл нӕ, фӕлӕ адӕмыл. Исчи нӕм куы рбацӕуы мӕнӕ, уӕд йӕхицӕн бынат нал арын байдайы. Куыд асаг, кӕуылты асаг, кӕуылты баххуыс кӕна. Хъӕубӕсты дӕр тынг дзӕбӕх у. Тынг ӕй уважат кӕнынц уым дӕр, хъӕубӕсты дӕр. Дзырма никӕмӕй фехъуыстон, афтӕ мӕ Зауыр искӕй фӕхъыг кодта, никӕй ӕппындӕр. Зауыр кӕддӕриддӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕххӕст кодта ӕмӕ абон дӕр ӕххӕст кӕны йӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ. Йӕ куыстмӕ йын фау никуы ничи рхаста. Азтӕ дӕр сӕ цыды куы кодтой. Хӕрзконд, хӕрзуынд лӕппуйӕн йӕ амонд ссарыны рӕстӕг дӕр ӕрцыд. Ӕмбаргӕ, куыстуарзаг лӕппу йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта Хъӕцмӕзты чызгыл. Уӕздан, бонзонгӕ уӕд Ленӕ. Ӕмӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Хъӕцмӕзтӕ ӕмӕ Козатӕ бахӕстӕг сты. Тынг адджын бинонтӕ сты, тынг адджын. Ацы аз сыл мӕн ӕххӕст кӕны Хъӕцмӕзонимӕ цы басвӕрдысты, Ленӕимӕ ӕви 60 лет. 60 лет сыл ӕххӕст кӕны, мӕ ноджыдӕр бирӕ азтӕ юбилейтӕ аразӕд. Мӕ тынг дзӕбӕх у, хӕдзары мидӕг сӕм никуы хъуыды кӕнын, рубасыдтӕ мӕ Хъӕцмӕзон йӕхи иннӕрдӕм азылдта кӕнӕ бабустӕ кодта. Хозяйкъохтӕ уыди мӕнӕ мыхуыргӕнӕг скъолайы фыццаг къласмӕ бацыдтӕн. Лена Захаровна, ай уыди мыхуыргӕнӕг, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Мӕ сӕ совместный сордыл ӕххӕст кӕны 60 лет. Ай тыххӕй дӕр сӕ стыр арфӕ сын кӕнын, бирӕ фӕсӕрӕт. Иу дӕр сӕ къабӕзтӕ дӕр сты райгонд. Сӕ мӕнӕ ашы куб сдӕридтӕг дола оннемӕй, уӕлӕ хъурнис Рустовмӕ. Мӕнӕ сӕ зор обслуживать кӕны. Ничи пост кӕны. Дыууӕ ӕрыгон цардӕмбалы, Зауыр ӕмӕ Ленӕ, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, кӕрӕдзийӕн аргъгӕнгӕйӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ иумиаг царды мӕсыг амайынмӕ. Сарӕзтой сӕхи хӕдзар. Скодтой фӕллой. Куыстой сӕ хӕдзаргӕрон зӕххы фадыг. Зауыр куыста фосы дохтырӕй ӕмӕ йӕ хъус дардта фосы ӕнӕниздзинадмӕ. Ленӕ та куыста сӕхи хъӕуы ахуыргӕнӕгӕй. Райгонд уыдысты сӕ цардӕй ӕвзонг ӕмкъӕйттӕ. Сӕ цин та ноджы фӕдывӕр, фырыхъул хуызӕн фырт ӕмӕ сын иу чызг куы фӕзындысты а дунемӕ уӕд. Ӕрыгон ныййарджыты цард фӕхъӕлдзӕгдӕр. Фӕллад нӕ зонгӕйӕ, дыууӕ цардӕмбалы архайдтой, цӕмӕй сӕ хъӕбулты адӕмы рӕгъмӕ ракӕной. Мӕнгӕй нӕ акӕнынц, сылгоймаг куыстуарзаг ӕмӕ рӕсугъд зӕрдӕйы хицау куы уа, уӕд йӕ алыварс цард мидбылхудгӕ фӕцӕуы. Бӕркадджын исджын вӕййы уыцы хӕдзар. Тексим дзӕбӕх семьянин у, дзӕхс бинонтӕни, дзӕхс сывӕллӕттӕни, саламдӕттаг у. Тынг адджын бинонтӕ сты, тынг хорз семья сты, тынг дзӕбӕх зӕнӕг схъомыл кодтой, алчидӕр сӕ йӕ царды скодта. Алы хъуыддаджы дӕр Зауырӕн Ленӕ ныфс уыд. Сӕхи хъарутӕй скодтой фӕрныг хӕдзар. Цардыл баифтыгътой сӕ кӕстӕрты дӕр. Зауыр ӕмӕ Ленӕ сӕрбӕрзонд сты сӕ хъӕбулты кӕстӕртӕй дӕр. Уыдонӕй сӕ иу бахъахъхъӕдта медицинон зонӕдты кандидаты ном, иннӕ та химийы зонӕдты кандидаты ном. Йӕ фырты фырт Таймураз та сфӕнд кодта йӕ дадайы дӕсниадыл ацӕуын. Афтӕ, йӕ сабийы бонты рӕвдыд чи нӕ баййӕфта, уыцы Козаты Зауырмӕ ныр цард йӕ мидбылты худы. Райгонд у йӕ цардӕй. Ӕмӕ йыл кӕд 85 азы сӕххӕст, уӕддӕр уӕнгрог. Йӕ фезмӕлд арӕхстджын, йӕ фӕлтӕрддзинадыл ын ахуыр кӕнынц йе мкусджытӕ дӕр. Хорз ӕмӕ рӕсугъд фӕдуадзы а-зӕххыл Козайы фырт. Уарзы йӕ куыст, йӕ дӕсныйад. Йӕ бон куыд у, афтӕ хъахъхъӕны цӕрджыты фосы ӕнӕниздзинад. Уӕдӕ раст ӕмӕ рӕсугъд зондахастыл хӕст у Зауыр. Уый кӕддӕриддӕр у йӕ ныхасы хицау. Никуы хӕссы йӕ сӕрмӕ мӕнгард гӕдымитӕ кӕнын. Куысты у домаг. Ӕппӕты фыццаг йӕхицӕй, стӕй та кӕимӕ кусы, уыдонӕй. Ногисӕн наградатӕ дӕр ветеран труда у, йӕ сӕрбон бирӕт, фарнӕ фӕхӕссӕд. Нӕ заслуженный работник сельского хозяйства скадын кодтой хицауаддӕрмӕ. Уӕлахиз бирӕ фӕсарӕд. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Козаты Зауыр нӕ газеты ӕнувыд хӕлардӕр кӕй у. Уарзы газет кӕсын. Постхӕссӕг сӕм цы газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ӕрбадӕтты, уыдоны хсӕнӕй фыццаг фелвасы газет «Хурзӕрин» ӕмӕ лзыдӕй ӕрхӕссы йӕ цӕстытӕ. Йӕхӕдӕг дӕр арӕх фӕфыссы йӕ куысты фӕдыл уацтӕ. Уӕдӕ удварны рӕсугъд хӕрзиуджытӕй ӕххӕст у Козаты Зауыр, ӕмӕ йын Хуыцау ноджыдӕр раттӕд рӕсугъддӕр цардвӕндаг йӕ хъӕбултимӕ ӕмӕ уыдоны хъӕбултимӕ.